Yadiastun pemerintah Kabupaten Gianyar sampun ngamedalang moratorium izin wiadin pawangunan toko modern, nanging ring lapangan durung sayuwakti kamargiang. Parindikan puniki majanten banget kapariselselang. Moratorium sane kamedalang pemerintah Kabupaten Gianyar majeng izin wiadin pawangunan toko modern kakantenang nenten sayuwakti kamargiang. Kantun wenten toko modern sane kakantenang kawangun ring makudang-kudang genah. Napi malih ring Peliatan, wenten toko modern sane katarka duen prakangge ring pemerintahan, durung madue izin nanging sampun madolan. Parindikan punika akeh ngwetuang pekeng. Mapaiketan ring parindikan punika, Wakil DPRD Gianyar Made Togog madiselselang parindikan punika, saha pemerintah kaptiang nyelehin saha ngicen pamidanda yening kawentenane sayuwakti sakadi punika. Prakangge daerah sapernyane sida ngicen tetuladan, saha sampunang kantos ngicen conto sane kaon. Ya, tentu pemerintah daerah yang berkompeten harus konsisten ya terhadap peraturan daerah ini ya. Jangan sampai dilanggar ya, karena bagaimanapun dampak daripada toko berjejaring, toko modern ini kan berdampak negatif terhadap kemajuan perekonomian masyarakat. Kalau ada seperti itu, kita sangat sayangkan ya. Ini tidak bagus untuk kepentingan masyarakat Bali ya. Kita mengetahui bahwa investasi daripada toko modern berjejaring ini kan semua keuntungan, semua investasi ini adalah dari pusat dan dari luar ya. Nah, kalau semodel ini tentu tidak berdampak bagus ya terhadap ekonomi masyarakat. Kawentenan toko modern punika katureksain pinaka silih tunggil parindikan sane ngaonang kawentenan toko tradisional wiadin pasar tradisional. Sangkaning punika, izin pawangunan toko modern mabuat pisan kawatesin.